Yai, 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 Arihu, Ladonai Koharetz, Ladonai Koharetz, Ladonai Koharetz, Pitzru, Meranenu Vezameru, Ranenu Vezameru, Ranenu Vezameru. Zamru Adonai Bechino, Bechino, Bechol Zimra. Zamru Adonai Bechino, Bechol Zimra. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Arihu, Ladonai Koharetz, Ladonai Koharetz, Ladonai Koharetz. Bitzru, Veranenu Vezameru, Ranenu Vezameru, Ranenu Vezameru. Zamru Adonai Bechino, Bechino, Bechol Zimra. Zamru Adonai Bechino, Bechol Zimra. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Yai, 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 yai. Thank you, Sharon. It's wonderful, isn't it, to start with an uplifting song at the beginning of spring, the first day of spring. Can you believe it? Wow. And also in Elul, but I wanted to talk about spring. And I found quite a good poem. It's Hafid, and that's the writer, and it's been used in a Haggadah. So talking about kalpas, which of course is during the Seder, it's the first vegetable that we eat as a symbol of spring, kalpas, parsley. So I will read it to you. Spring and all its flowers. It is time for celebration, not for lying low. You too, weed out those roots of sadness from your heart. The Saba wind arrives, and in deep resonance, the flower passionately rips open its garments, thrusting itself from itself. The way of truth, learn from the clarity of water, learn freedom from the spreading grass. Pay close attention to the artistry of the Saba wind that wafts in pollen from afar and ripples the beautiful trail of the fields of hyacinth flowers. From the privacy of the harem, the virgin bud slips out, revealing herself under the morning star, branding your heart and your faith with beauty. And frenzied bulbul flies madly out of the house of sadness to unite with the flowers, its love-crazed cry like 1,000 trumpet blast. Hafet says,
and the experienced old ones concur. All you really need is to tell these stories of the fair ones and the goblet of wine. I think it's a mystical Farsi kind of reading. Anyway, I hope you enjoyed that. My husband has bought a shofar to blow. When are you going to blow it? At the end? Great. So because it's Elul, we're going to have a blowing of the shofar a little bit later. And we're going to have the call to prayer now on page 4. Barechu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. And we turn to page 6 for the Ma'ariv Aravim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, b'chokhma poter sha'arim, uvitvuna mishane itim, umachalif et hazmanim, umesader et hakochavim b'mishmorotehem barakia kirtzono. Borei yom v'layla, golel or mipnei choshech, v'choshech mipnei or, uma'avir yom umevi layla, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. Are you the one who brings on the evening? And we turn over the page for Ahavat Olam. Ahavat Olam, Bet Yisrael, Amcha Torah u'mitzvot u'kimu mishpatim otanu limadeta. Aken Adonai Eloheinu b'shochveinu u'vekumeinu nasiach b'chukecha ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווה היום ושיננתם לפניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.
ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי פתיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, Adonai Elohechem Emet. Page 14. Emet emuna kol zot, hayam aleinu ki hu Adonai Eloheinu ve'en zulato, ve'anachnu Yisrael amo. And I'd like to share a reading with you, which is on page 600. You may like to just listen to it, or go to page 600, and then we'll come back to page 16 for the Micha Mocha. So on page 600, for a change of seasons, and I think this is probably written by Donna Jacobs Seif, or Seif, who's a Sydney person who she's a writer and a storyteller, actually. For a change of seasons, creator, artist, author of the world, what joy to sense the seasons turn, the colors change, the flowers bloom, the trees hum, the music of birds, the caress of the winds, the stories of clouds. The beauty of your world makes my own spirit dance. As I watch time passing, I know that you are eternal, the center of life, the creator of all things, and I know that there is beauty far beyond my imaginings, and that all of us, your children, your creatures, your plantings, live to honor you, to sing your praise with every breath. And we go back to Micha Mocha. Actually, I just wanted to mention that this week I have my daughter-in-law staying with me, and we walked to just have a look at the trees in the street. There were pear trees in blossom, in full blossom, and it was just really beautiful. I'm sure that you are all experiencing spring happening around you, and what a relief, isn't it? Just to feel that goodness returning, the goodness of the soil, the goodness of our world, helping to turn things over. So let's sing Micha Mocha. Sharon will sing it for us. On page 3. Micha Mocha bainim Adonai, Micha Mocha nedar bakodesh, Nora tehilot, osefere, Nora tehilot, osefere, Malchutecha, Rahu vanecha, Bokehayam, Livne Moshe u'Miriam, Zehi, Anu ve'ameru, Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai yimloch le'olam va'ed. V'ne'emar kif Adonai et yad
יעקב, וגלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גר ישראל. Page 4, Hashkivenu. ושמות צאתנו ובואנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני, אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. ושמות צאתנו ובואנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. God, our going and coming to life and to peace evermore. And we turn to page 20 for Kaddish. You may wish to stand if you can, if you're able. Thank you. יתגדל ויתקדש שמך רבה, בהמה תברא וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחייתך בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמך רבה מבורך, לעולם ועלמיה יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו לילה מן כל בחטא בשירתה, תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה, ואמרו amen. And we turn to page 74 for the Amidah, the standing prayer. And just before Sharon leads us in the first three, I want to read together with you page 81. Page. Days pass and the years vanish, and we walk sightless among miracles. God, fill our eyes with seeing and our minds with knowing. Let there be moments when your presence like lightning illumines the darkness in which we walk. Help us to see wherever we gaze that the bush burns unconsumed, and we, clay touched by God, will reach out for holiness and exclaim in wonder. Sharon, would you like to lead us in the Adonai Svatai Tiftach? Absolutely. Thank you. Adonai Svatai Tiftach, ufi agid tehillah Baruch
אתה אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מצליח השמש ומוריד הטל, מחכה חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים באמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל הגבורות, ומיתו מלך, מלך ממיתו חיה ומשמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Time for personal prayer or the prayers in the page on page 100. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי בגואלי. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו.
ועל כל ישראל ואמרו Amen. Thank you so much, Sharon. And we turn now to the Aleinu, page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה כיוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר, והיה אדוני ומלך על כל הארץ ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. And we gather now together as a community to remember those who are no longer with us. If you have somebody you're remembering, please do put their name in the chat so that we can share together in your grief, your sadness. I will read out the names of the people that we know about who are in the Shiva, Shloshim, or who are remembering somebody for a yard site. Is there anybody at the moment in the on the chat? Not at the moment. Not at the moment. You'll shout out, won't you? Thank you. So Sylvia Olden and Keith Steinhardt were recently laid to rest. Mikhail Belsky, Lionel Berkowitz, Doris Burstin, Beryl Feldman, Rachel Getler, Peter Glow, Rosaline Goma, Tibor Katz, Morris Leskovich, Helen Light, and Lillian Smith are being remembered in this first month after their passing. And we also remember the yard sites of David Aarons, Gabrielle Adamson Pinchevsky, and Noah Sloan. Are there any names now? No. Good. Okay, but maybe you're still remembering somebody who's dear to you, and so our hearts are with you. As we say the Kaddish, the Mourner's Kaddish, on page 598. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, ve'alma divra chirutei ve'yamlich malchutei, v'chayechon u'v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael, ve'agala u'vizman kariv ve'imru. Amen. Yehei shemei rabbah mevorach leolam u'lalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yithaleh v'yithalal shemei d'kudesha barichu la'ela min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabbah min shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Hamakom yenachem etchem b'toch sha'ar avlei Tzion v'Yerushalayim. May we be blessed and comforted among the mourners of Zion and Jerusalem. And I'm very fortunate to have my very own shofar blower.
Yeah. So, because it's Elul and we're, of course, turning our minds towards the high holidays, It's called Tekiah. Tikiyah. Trua. Shvarim. That was Shvarim. So let's have Trua. Tikiyah. Thank you, Sharon, for sharing with me. Thank you. Everybody for coming. Of course. Ellie Daven. Absolutely. Thank you very much, Sue. We will conclude tonight's service with the words of Od Yavo Shalom Aleinu. Hope you all enjoy. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam, salam. Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, salam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu ve'al kulam. Thanks, Sharon. Thank you very much. Thanks, Sue. Laila Tov. Stay well and stay safe, and we'll see you all soon. And Shabbat Shalom for tomorrow. Absolutely.